I've got baggage and it's all Gucci. Don't Halo, get selamat siang semuanya. Kembali di sini bersama Esther dari Beacon Hospital. Dan siang ini sangat senang saya bisa ketemu dengan satu dokter yang sangat spesial. Ini dokter yang banyak menangani masalah-masalah yang sangat banyak di Indonesia. Mengenai apa? Tulang belakang. Nah, siapakah dia? Beliau adalah Dr. Turai Kumar Kania. Beliau adalah seorang konsultan orthopedic and spine surgeon di Beacon Hospital yang sudah di sini sejak tahun 2019 ya, Dok ya. Iya. Dokter ini masih muda tapi pencapaiannya sangat luar biasa. Boleh cerita sedikit tentang backgroundnya, Dok? Kuliah di mana, lulus di mana? Saya Dr. Turai Kumar. Halo semua. Saya sebagai pakar bedah tulang belakang dan juga pakar ortopedik. Saya telah berkhidmat sebagai pakar lebih kurang 12 tahun dan menjadi pakar bedah tulang belakang selama 8 tahun. Latihan saya adalah daripada di Korea dan Jepun dan juga di Malaysia dan banyak tempat lain. Wah, pengalamannya sudah banyak banget nih di Korea, Jepang, dan sekarang di Malaysia. Dan sebetulnya sudah banyak juga pasien Indonesia yang sudah jumpa dengan Dr. Turai dan thanks God sudah mendapatkan solusi untuk masalah tulang belakang. Oke, kita akan segera untuk masuk ke pertanyaan-pertanyaan yang mungkin ditunggu-tunggu ya. Oke, dokter, sebetulnya untuk masalah tulang belakang itu kan sangat banyak ya. Yep. Dan itu biasanya dari usia berapa ya yang banyak mengalami masalah tulang belakang? Masalah tulang belakang memang bermula daripada umur muda sampai yang tua. Mengikut umur-umur yang berlainan, masalahnya berlainan. Kebanyakan masalah pada kanak-kanak dan juga yang remaja adalah bagian dipanggil masalah seperti skoliosis, kecederaan tulang belakang daripada aktiviti sukan, dan juga masalah jangkitan kuman adalah antara masalah yang biasa mereka ada. Dan yang biasanya yang pertengahan tahun ataupun muda lebih kurang 20 antara 40 tahun, kebanyakan mereka disebabkan kecederaan tulang belakang daripada aksiden motor, jatuh daripada bangunan ataupun tempat kerja. Dan yang tuanya lebih kepada masalah koropos dan juga masalah seperti degenerative spine, penuaan dis antara tulang belakang yang di bawah ini yang memberikan masalah kepada saraf-saraf dan menyebabkan sakit kaki dan sebagainya. Oke. Jadi memang awalnya masalah di tulang belakang itu bisa menyebabkan sakit di kaki. Dia boleh menyebabkan sakit di kaki, sakit kebas, rasa keperitan, dan juga masalah-masalah seperti kelemahan. Biasa tak boleh jalan, tak boleh berjalan jauh, duduk dalam masa yang lama. So benda ini disebabkan daripada sakit tulang belakang. Lebih kurang 90% penyakitnya tidak perlu dibuat apa perawatan. So kita hanya memberi ubat-ubatan dan juga fisioterapi. Itu kebanyakan mereka boleh pulih dengan dua cara ini. Hanya lebih kurang 10% daripada pesakit ini yang perlukan sesuatu surgical intervention ataupun pembedahan. Dan kebanyakan pembedahannya bukan yang komplikasi punya. Pembedahannya lebih kurang sangat very straightforward. Yang mudah saja, yang membolehkan mereka kurangkan kesakitan. So dari segi konservatif dengan operasi, yang pentingnya keadaan mereka. Kalau kita boleh rawat secara konservatif tanpa memerlukan pembedahan, kebanyakan masa saya buat konservatif. Sebab pembedahan spinal dia ada risiko-risikonya sendiri. So kalau kita boleh, kita cuba elakkan. Tapi jika pesakit itu mengalami masalah yang menyebabkan kehidupan mereka terganggu dan menyebabkan keperitan yang tak boleh ditanggung, dan surgery adalah satu jawapan yang mudah yang menyebabkan kualiti hidup mereka lebih baik. Oke. Jadi kalau memang konservatif itu misalnya apa saja nih? Konservatifnya seperti ubat-ubatan, fisioterapi, pakai brace atau peralatan di luar yang boleh menampung tulang belakang seperti bekung dan sebagainya. Mensupport gitu ya? Support, lumbar support, spinal support. So tak perlu membuat sebarang pembedahan. Dan antara ubat-ubatan yang kita bagi, contohnya koroprosi, kita bagi ubat untuk mengangkat tulang belakang. So kesakitan tulang belakang dapat dikurangkan. Jika mereka mempunyai kelemahan di otot-otot belakang, kita hantar pergi fisioterapi untuk menguatkan otot-otot belakang. So tak perlu semestinya untuk membuat pembedahan. Tak perlu harus selalu operasi. Bukan semua perlu operasi. Hanya Operasi 10%. ini
lebih kurang 1 dari per 10 orang gitu. Oke. Karena selama ini kan persepsi orang, aduh kalau operasi tulang belakang itu sesuatu yang sangat kompleks dan banyak risiko. Jadi memang dari kalau kita lihat, memang 5-10 tahun dulu bila kita cakap tentang pembedahan spinal, memang banyak teknologinya tak ada. Sekarang dah tahun sekarang 2023 kita ada banyak teknologi. Pembedahannya tidak perlu membuat luka-luka yang besar. Kita boleh buat kita panggil keyhole surgery. Keyhole surgery atau dipanggil MIS, minimally invasive surgery, di mana pembedahannya tidak memberikan luka yang besar. Pembedahannya boleh dibuat di pagi, besoknya boleh pulang ke rumah. So, sesudah pembedahan tidak perlu tinggal di hospital untuk berminggu-minggu. Ada yang antara 2-3 hari dah balik rumah, boleh balik Indonesia. Dan juga boleh buat berjalan di hari kemudian. Pembedahan boleh dibuat di pagi, dan tengah hari boleh berjalan. Benda seperti ini telah kita dah advance. Banyak perkembangan telah berlaku. So, teknologi masih ada. So, dari segi pembedahan, risikonya banyak dikurangkan dan dengan perkembangan seperti ini. Sangat melegakan lah ya kalau kita dapat informasi seperti ini. Oh ya dok, kan banyak di anak-anak zaman sekarang itu mengalami tulang yang bengkok, skoliosis. Yes. Itu biasanya solusi apa yang bisa dibuat untuk skoliosis? Yang pentingnya, bila seseorang kadang-kadang yang ada skoliosis perlu menjumpa doktor spinal dan mendapat penilaian yang betul. Sama ada skoliosis ini perlu dibuat rawatan dengan segera atau sesuatu yang boleh kita hantar pergi fisioterapi. Kebanyakan mereka bila mereka sedar ada skoliosis, bila dia jumpa doktornya pada waktu yang lambat. Dan pada masa itu kita mungkin tidak dapat membuat pembedahan, kita terpaksa membuat pembedahan untuk membetulkan kebengkokan. Kalau kita jumpa pasien itu, pesakit itu pada awalnya, kita boleh memberi mereka brace. Certain brace they can wear yang boleh dipakai untuk membetulkan kebengkokannya, posturnya. Dan brace ni kalau dipakai dengan cara yang betul, pembedahan dapat dielakkan. Apakah ada gejala-gejala yang dokter bisa lihat dari fisik? Fisiknya senang saja. Bila kamu melihat kebanyakan skoliosis, 70% hingga 80% skoliosis ada budak perempuan. Hanya lebih kurang 20% ada budak lelaki. Penyakit ini lebih kepada yang wanita. Sebabnya kita tak tahu, tapi memang dia cenderung kepada wanita. Kalau kamu lihat sesiapa yang mempunyai bahu yang tak level, tak stabil, ada yang satunya tak seimbang, satunya tinggi, satu yang rendah, atau pinggulnya satu yang tinggi, satu yang rendah, ada bonggol. Belakangnya nampak bengkak bonggolnya, dan pesakit ini atau budak ini mungkin mengalami penyakit skoliosis. Itu senang saja. Bila you lihat kalau bahunya tak seimbang, pinggul tak seimbang, bongkolnya ada, kemungkinan besar ada skoliosis. Caranya senang, buat satu X-ray tulang belakang dan boleh dapat skoliosis. Kalau tidak dirawat, apa untuk efek jangka panjangnya? Biasanya kalau skoliosisnya sangat teruk, bila dia lebih, kalau kita panggil dia bengkoknya lebih kurang 60 darjah. 60 derajat. 60 degrees. 60 degree ke atasnya dia akan mengalami masalah pernafasan yang susah untuk bernafas dan juga boleh memberi masalah jantung. So kalau bengkoknya akan semakin hari semakin memudarat. Dia akan semakin parah. So bila dia semakin parah, jantung dan paru-parunya boleh diimpit. Dan kanak-kanak ini selalu mengadu susah nafas. Bila mereka lari lepas bersukan, dan mereka akan datang mengatakan, ayah, bapa susah nafas. So benda macam inilah yang perlu kita khawatir. Dan pada jangka yang lama mereka boleh mengalami masalah paru-paru dan jantung. So pembedahan ini boleh membetulkan keadaan. Betul. Terus satu lagi, di Indonesia itu sepertinya banyak yang mengalami TB spine. Banyak.